Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita baca salawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ya Rabbi ya salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katsira. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ya muallima Adam 'allimna wa ya mufahhima Sulaiman fahhimna. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Amin, amin, amin ya rabbal alamin. Amma ba'd. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, insyaallah ya di pagi hari ini ya kita terus tengah hari ya barakallahu fikum. Insyaallah kita teruskan lagi membaca kitab Irsyadul Qari syarah mukhtasar Sahih Bukhari. Ya, Irsyadul Qari itu ya petunjuk bagi orang yang mau membaca. Dia adalah syarah ya ringkasan daripada Sahih Bukhari. Ya tuan-tuan, puan-puan sekalian, ya ada satu nama lagi dari kitab kita ini, Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Mukhtasar keringkasan Ibnu Abi Jamrah, karena yang menyusun yang menghimpunkan hadis ini namanya Ibnu Abi Jamrah. Ya dia apa namanya? Dia susun atau dihimpunkan hadis ini daripada Sahih Bukhari. Sahih Bukhari 7,000 lebih. Jadi apa namanya bertahun-tahun tak khatam, maka dia pilih daripadanya 294 hadis. 294 hadis. Dia kata mengandungi 294 hadis pilihan dari kitab Sahih Imam Al-Bukhari rahmatullahi taala alaih. Jadi adalah ya peluang bagi kita untuk membaca Sahih Bukhari biarpun keringkasan. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Sahih Bukhari ini kitab yang paling tinggi, yang paling besar dalam hadis. Ada 6 kitab ulama pilih daripada kitab-kitab hadis yang begitu banyak. Mereka kata ummahatu kutubil hadis. Kitab yang 6 itu ialah Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah. Yang paling tinggi sekali Bukhari. Masya-Allah. Kalau kamu dengar itu hadis riwayat Bukhari, semuanya itu hadis yang sahih. Riwayat Muslim pun begitu juga. Adapun Abu Dawud, Tirmizi, Nasa'i dan Ibnu Majah ada yang sahih dan ada yang dhaif. Ya, katanya kalau dia kata diriwayatkan Bukhari Muslim itu lagi tinggi. Dan kalau disebutkan Bukhari dengan Muslim, malahan Bukhari itu lagi tinggi lagi sanad dia, karena Imam Muslim ini murid kepada Imam Bukhari rahmatullahi taala alaihi. Barakallahu fikum ya. Ya, Nabi SAW menggalakkan kita untuk mendengarkan hadis-hadisnya. Dengar dan sampaikan. Dengar, sampaikan.
nadarallahu mura'an sami'a maqalati fawa'aha fa'addaha kama sami'aha. Allah bagi nur itu, cahaya kepada orang yang mau mendengarkan sabda-sabdaku, dengarkan hadis-hadis Nabi SAW. Kemudian dia jaga, dia pilih orang dulu, dia hafal itu. Kemudian dia sampaikan sebagaimana yang dia dengar. Allah bagi nur. Ya, sekarang cara menyampaikan pun sudah senang. Tuan-tuan puan sekalian, dulu ya dengan lidah, dengan sekarang dengan pakai internet ini, dengan WhatsApp dengan yang lain-lain, tuan-tuan puan sekalian, oh masya-Allah, mari kita sampaikan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum ya. Apalagi sekarang orang dia potong-potong ya, muqatta'at ya, kutipan daripada hadis-hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang tak mau dengar lagi yang panjang-panjang, itu pula di akhir zaman ini ya, yang pendek-pendek saja. Ya, kalau dia tengok itu berapa, dia tak mau dengarlah, setengah jam bagaimana? Ini tidak. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya tuan-tuan puan sekalian, jangan lupa ya berniat i'tikaf. Di dunia ini ada satu tempat diam saja pun dapat pahala, masjid ya. Barakallahu fikum ya. Sebenarnya niat di dalam hati, nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillahi taala. Sengaja aku i'tikaf di masjid ini karena Allah taala. Lintasan hati tergerak dalam hati kita, terlintas dalam hati kita niat i'tikaf, maka sudah jadilah tentu. Apalagi di bulan Ramadan, masya-Allah, Nabi SAW 10 Ramadan dia terus i'tikaf, tidak balik rumah lagi. Ya, yang takafa fi ashril awakhiri min Ramadan. Ya, tuan-tuan puan sekalian, ya kalau boleh dibuat alangkah eloknya. Kalau tidak pun kita banyakkan masa kita di masjid. Ya, barakallahu fikum ya. Setiap waktu kita pergi ke masjid, lebihkanlah daripada biasa baca Al-Quran, ya, niat i'tikaf, tarawih dan yang lain-lain. Barakallahu fikum. Ya, alhamdulillah Allah izinkan kita hidup di bulan Ramadan. Ramadan yang sangat mulia sekali. Tuan-tuan puan sekalian yang ada kitabnya. Jadi dua namanya, Irsyadus Saqari, Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari, atau Mukhtasar Ibnu Abi Jamrah. Ya, Mukhtasar Abi Jamrah. Ya, barakallahu fikum. Tapi yang ada kitabnya ya Irsyadul Qari, Syarah Mukhtasar Sahih Bukhari, yang muka surat 316. Ya, hadis yang ke-125, 125. Barakallahu fikum. Dia semuanya hadisnya ya berapa? Ya 294. Kita sudah baru 125. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Tajuknya tuan-tuan puan sekalian, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memperingatkan kaum kirabatnya sendiri. Ya. Kalau kita berdakwah, maka kita dahulukan keluarga kita. Keluarga kita ada anak, ada isteri, ada keluarga bapa saudara, mak saudara, ya sepupu kita dahulukan itu keluarga, baru orang yang lain. Keluarga didahulukan daripada orang yang lain. Jangan ya kepada orang lain kita berdakwah tetapi keluarga kita dibiarkan begitu saja. Silap itu ya. Kita dengarkan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi pun disuruh begitu ya. Ya, supaya Nabi sallallahu alaihi wasallam memperingati berdakwah kepada keluarganya. Dan jangan lupa hidayah itu daripada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kalau tidak, ya semua orang akan beriman, tetapi ada itu yang tidak boleh beriman biarpun dia keluarga. Kita dengarkan hadisnya. Hadis yang ke-125 daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, muka surat 316. Daripada Abi Hurairah, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hina anzalallahu azza wa jalla wa andir ashiratakal aqrabin qala ya ma'syara quraisyin au kalimatan nahwaha ishtaru anfusakum la ughni ankum minallahi syai'a ya bani abdi manafin la ughni ankum minallahi syai'a ya Abbas bin Abdul Muttalib la ughni anka minallahi syai'a
ya Safiyatu ammata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, la ughni anki minallahi syai'a, ya Fatimatu binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, salini min mali ma syi'ti, la ughni anki minallahi syai'a. Ini disebut namanya matan hadis, ringkasan hadis. Itulah hadisnya, tuan-tuan puan sekalian. Kita baca terjemahannya atau maksudnya begini. Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata, siapa Abu Hurairah? Sahabat Nabi yang paling banyak meriwayatkan hadis. Namanya Abdurrahman bin Sakhar. Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu. Dia sayangkan kucing, maka Nabi bagi dia gelaran Abu Hurairah, bapa si kucing. Bukan berarti ada anaknya si kucing, tidak. Tapi karena dia sayangkan kucing, maka Nabi bagi dia laqab namanya Abu Hurairah. Maka masyhurlah namanya dengan Abu Hurairah, sehingga orang lupa namanya yang asal itu. Namanya asal siapa? Abdurrahman bin Sakhar radhiyallahu anhu. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri. Nah, yang dikatakan bila turun ayat ini Nabi berdiri, ya, apabila turunnya ayat wa andir ashiratakal aqrabin, dan engkau beri peringatanlah, ya, kepada keluargamu yang dekat. Tuhan suruh Nabi sallallahu alaihi wasallam memberi peringatan, berdakwah kepada keluarganya yang dekat. Ya, tuan-tuan puan sekalian, dikatakan Nabi berdiri ke Bukit Safa tu. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Ya, barakallahu fikum. Ya, itu satu cerita, ini yang lain barangkali. Hai golongan Quraisy. Ya, ini awal-awal Islam, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, bila Tuhan menyuruh Nabi beri peringatan kepada keluarganya yang dekat, keluarga Nabi dia daripada kabilah Quraisy. Tuan-tuan puan sekalian, dan ada bapa saudara lagi, dan ada lagi datuk, ya, keturunan daripada satu datuk dengan dia. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri apabila turunnya ayat wa andir ashiratakal aqrabin, dan engkau beri peringatanlah kepada pada keluargamu yang dekat. Ashirah itu keluarga. Ya, jadi yang dekat itu didahulukan daripada yang jauh. Dan Nabi pun bersabda, hai golongan Quraisy. Kerana Nabi SAW daripada kabilah Quraisy, banyak itu ada hubungan keluarga dengan Quraisy. Maka sabda Nabi, hai golongan Quraisy, ya, atau kalimah yang seumpamanya. Rawi dia ragu-ragu, adakah yang ini disebut Nabi atau yang seumpamanya. Wahai kaumku kah, wahai yang lain-lain, wahai, ya, golongan Quraisy, ya, belilah diri, ya, tebuslah diri kamu. Ya, tuan-tuan puan sekalian, Nabi beritahu setiap orang hendaklah dia tebus dirinya, selamatkan dirinya. Wahai kabilah Quraisy, kamu selamatkanlah diri kamu. Kamu belilah diri kamu daripada tebuslah diri kamu. Ya, aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah sesuatu pun. Nah, tuan-tuan puan sekalian, Nabi beritahu bahawa setiap orang dia menjaga dirinya sendiri. Nafsi, nafsi, nafsi. Tuan-tuan puan sekalian, ya, kalau biarpun dia keluarga Nabi sallallahu alaihi wasallam tapi dia bukan beriman, bagaimana? Tentu tidak boleh diselamatkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada satu orang, tuan-tuan, bapa saudara Nabi, siapa namanya? Abu Talib. Allah, sangat banyak berjasa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi sangat sayangkan dia, tetapi Allah, ya, tak dapat hidayah, dan sebenarnya salah satu daripadanya dia berkawan dengan orang-orang yang tidak baik. Ya, sehingga apabila dia hendak mengembuskan nafas yang terakhir, Nabi SAW datang untuk berdakwah kepadanya. Wahai bapa saudaraku, sabda Nabi, engkau ucap la ilaha illallah, aku akan berhujjah nanti di depan Tuhan. Ya, maka kawan-kawannya berkata, engkau dah tinggalkanlah agama datuk moyangmu. Allah, akhirnya dia tidak mengucap 2 kalimah syahadah, maka dia tidak beriman. Sehingga Nabi sangat sedih, maka turun ayat innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Engkau tidak boleh beri petunjuk itu kepada siapa yang kau kehendaki. Maksud daripadanya Abu Talib. Akan tetapi Allah beri petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya, untuk makluman kita bahawa bagi petunjuk itu ialah Allah Subhanahu wa taala. Berapa ramai orang yang bapanya orang alim besar, masya-Allah,
Ya, tetapi anaknya naudzubillah jadi orang yang sangat jahat sekali. Ya, malahan ada yang tidak mau beriman dengan Allah Subhanahu wa taala. Bapa boleh selamatkan anaknya kah? Nampaknya tidak. Ya, semua nafsi-nafsi. Maka ini yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Hai golongan Quraisy," atau kalimah yang seumpamanya, "Belilah dirimu atau tebuslah dirimu atau selamatkanlah diri kamu. Aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah sesuatu pun, sedikit pun tidak." Barakallahu fikum tuan-tuan puan sekalian. Begitu. Memang ada syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam, tapi syafaat Nabi ada peraturan-peraturan dia. Kalau dia kafir, memang tidak boleh itu disyafaatkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hai Bani Abdul Manaf, daripada datuk nenek datuk Nabi Abdul Manaf. Wahai Bani Abdul Manaf, wahai anak Abdul Manaf, aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah, tidak boleh tolong kamu. Sabda Nabi, sesuatu pun sedikit pun, kamu selamatkan diri kamu. Hai Abbas bin Abdul Muttalib, ini paling dekat, bapa saudara Nabi SAW, ada namanya Al-Abbas. Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Untuk makluman kita tuan puan sekalian, adik-beradik bapa Nabi ada 10. Ada 10. Barakallahu fikum, 10. Ada 4 orang yang masih hidup waktu Nabi SAW berdakwah. Satu, dua beriman, dua yang tidak beriman, dua kafir. Satu, tuan-tuan puan sekalian, yang beriman, kita dahulukan yang beriman, Hamzah bin Abdul Muttalib. Itu beriman dan dia mati syahid dalam peperangan apa? Peperangan bukan Badar, Uhud. Barakallahu fi. Peperangan Uhud. Barakallahu fi. Sayyidus Syuhada dalam peperangan Uhud, siapa namanya? Hamzah bin Abdul Muttalib. Semoga Allah izinkan kita menziarahi Masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengucap salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Biasanya dibawa kepada mazarat, tempat-tempat yang berziarah yang bersejarah, masuk daripada Jabal Uhud. Disitulah dia dikebumikan Sayyidus Syuhada Hamzah bin Abdul Muttalib. Barakallahu fikum, dan yang mati syahid dalam peperangan Uhud itu. Tuan-tuan puan sekalian, Hamzah bin Abdul Muttalib, kemudian Al-Abbas bin Abdul Muttalib, bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua-duanya beriman. Kemudian tuan-tuan ada 2 yang tidak beriman, satu lagi 2 yang tidak beriman. Satu Abu Lahab itu. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Sebenarnya dia bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu lagi Abu Talib. Abu Talib itu bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam panggil keluarga-keluarga Nabi dan bersabda, wahai Abbas bin Abdul Muttalib. Jadi akhirnya beriman ini waktu penaklukan negeri Makkah. Wahai Abbas ibni Abdul Muttalib, aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah Subhanahu wa taala. Sesuatu pun, sikit pun aku tak boleh selamatkan engkau. Jadi bagaimana? Kau beramal sendiri, kau beriman. Hai Sofia ibu saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katanya wahai Sofia. Sofia ini juga adik-beradik daripada bapa Nabi sallallahu alaihi wasallam, Sofia binti Abdul Muttalib. Sabda Nabi, wahai Sofia, bapa mak saudara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Sofia tu ammata Rasulillah, itu mak saudara kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepadanya, aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah sesuatu pun, aku tak boleh tolong kamu. Jadi berimanlah, berbuat amal soleh. Kemudian sabda Nabi yang terakhir, yang paling dekat, Fatimah. Ya Fatimah, sabda Nabi, wahai Fatimah binti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binti Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mintalah kepadaku apa yang kamu kehendaki daripada harta. Kalau kamu nak harta, wahai Fatimah anakku, kalau kamu nak harta aku bagi. Tapi aku tidak boleh menyelamatkan kamu daripada Allah sesuatu pun. Boleh tuan-tuan sekalian? Ini nampaknya hadis ini menggerunkan ini.
Ya, nampaknya Nabi SAW tidak boleh menyelamatkan sesiapa pun biarpun keluarganya kalau mereka tidak beriman. Boleh tuan-tuan sekalian? Jadi bagaimana syafaat? Ya, syafaat itu kalau dia beriman, kalau diizinkan Tuhan, maka Nabi SAW boleh mensyafaatkan. Tapi jangan lupa dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Boleh tuan-tuan sekalian? Ya. Ya, jangan satu orang kerana dia ingat orang tuanya orang baik-baik, ustaz ke orang alim besar, ya tak apalah katanya, tentu orang tua saya akan selamatkan saya. Ya, tuan-tuan sekalian, jangan kata begitu. Kalau dengan Rasulullah SAW dengan anaknya Fatimah binti Rasulullah SAW, sabda Nabi, aku tidak boleh tolong kamu. Ya, kamu selamatkan diri kamu sendiri. Nafsi, nafsi, nafsi. Ya. Sama juga pada masa kita ini, katanya karena dia keturunan Rasulullah SAW, maka jangan takabur, jangan sombong. Hakikatnya tuan-tuan sekalian, bukan keturunan, sehingga anak perempuan Nabi SAW, dia kata, ya Fatimah tu binti Rasulullah SAW, ya Fatimah tu, ya Fatimah tu, ya Fatimah binti Rasulillah binti Muhammad, ya salini, kau mintalah apa yang kau minta daripada hartaku, aku boleh bagi, tapi selamatkan dirimu daripada aku tidak boleh selamatkan engkau daripada Allah Subhanahu wa taala. La ughni anki minallahi syai'a, aku tidak boleh tolong engkau daripada Allah sedikit pun, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Boleh tuan-tuan sekalian? Jadi jangan mengharapkan orang lain dalam masalah akhirat ini. Nafsi, nafsi, nafsi. Itu disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan sekalian, kita baca dalam syarahnya fiqh dan faedah hadis. Apa diambil daripada hadis ini? Fiqh ataupun faedah daripada hadis ini. Ma yustafadu min hadzal hadis, apa yang diambil daripada hadis ini? Antaranya pensyariatan dakwah dan kepentingan dakwah. Sifat Rasulullah SAW bersungguh-sungguh dalam menyampaikan dakwah. Dakwah Rasulullah SAW antaranya kepada kaum kirabatnya. Ini karena dakwah hendaklah kepada orang yang hampir didahulukan itu. Tuan-tuan puan sekalian, firman Tuhan, yaku ampusakum wa ahlikum naran wa quduhan nas wal hijarah 'alaiha malaikatun ghiladun syidadul la ya'sunallaha ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Wahai orang-orang yang beriman, selamatkan diri kamu dan keluarga kamu. Saya ada keluarga, tuan-tuan, puan-puan ada keluarga, selamatkan pelihara, selamatkan diri kamu dan keluarga kamu daripada neraka yang mana bahan bakarnya manusia dan batu. Di atasnya di dalam neraka itu ada malaikat yang kejam-kejam. Syidadun la ya'sunallah, mereka tidak maksiat kepada Allah. Apa yang disuruh dia akan buat. Malaikatun syidadun gila la ya'suna ma amarhum wa yaf'aluna ma yu'marun, dan mereka buat apa yang disuruh. Boleh tuan-tuan sekalian? Keselamatkan keluarga kita. Malahan didahulukan keluarga baru orang lain. Barakallahu fikum. Salah itu kalau dia berdakwah kepada semua orang tapi keluarganya dibiarkan. Salah. Sepatutnya bukan begitu. Tengok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam turun ayat wa anzir ashiratakal aqrabin, engkau beri peringatanlah kepada keluargamu yang dekat. Maka Nabi panggil semua. Dia seru semua supaya mereka beriman kepada Allah. Karena Nabi SAW tidak boleh selamatkan mereka. Barakallahu fiikum. Tapi kita seteruskan lagi. Hubungan nasab, keturunan. Nasab itu keturunan. Anak beranak, datuk dengan cucu, sepupu, dua pupu, itu hubungan nasab. Hubungan nasab tidak menjamin keselamatan di akhirat. Jangan kita kata ini orang tua saya orang alim besar, saya cucu orang alim, saya keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan hubungan nasab tidak menjamin keselamatan di akhirat. Hal ini karena kayu ukuran iman dan amal saleh. Kalau dia tidak beriman, tidak beramal saleh,
biarpun dia bapa saudara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innaka la tahdi man ahbabta walakinallaha yahdi man yasha. Kau tidak boleh beri petunjuk kepada siapa yang kau yang kau kasihi, tetapi Allah lah yang bagi petunjuk kepada siapa yang dia kehendaki. Barakallahu fikum. Kita teruskan lagi. Kemuliaan iman dan amal saleh, kufur dan syirik tidak membawa sebarang kebaikan. Jadi bagaimana iman, amal saleh? Ya, lawannya apa? Kufur dan maksiat. Barakallahu fikum. Ya, atau kufur dan syirik tidak ada faedahnya. Beriman dengan hari akhirat serta adanya syurga dan neraka. Inilah yang sepatutnya dipasakkan, ditetapkan dalam jiwa. Kita ada syurga dan ada neraka. Ya, mau syurga buat amal saleh. Kalau masuk neraka, mau masuk neraka, ya jangan buat ya perkara yang dilarang, ya, agar bertambah baik amalan kita. Tapi syirik itu menyekutukan Tuhan adalah dosa besar. Ya, bahkan ia adalah dosa yang terbesar. Innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak ampunkan kalau dia disekutukan, tapi dia boleh ampunkan selain yang demikian bagi sesiapa yang dia kehendaki. Na'udzubillah daripada syirik, mensekutukan Allah Subhanahu wa taala. Kelebihan di hari akhirat karena tidak syirik kepada Allah Subhanahu. Kalau dia tidak syirik, tuan-tuan puan sekalian, selama-lama ada iman dalam hatinya, selama-lama itulah dia akan tidak kekal di dalam api neraka. Kalau ditimbang itu, kalau kejahatannya lebih teruk, ya, maka tuan-tuan puan sekalian, maka kalau dia kejahatannya lebih besar, masuk neraka dulu. Ya, selepas itu kalau dia ada iman, akhirnya masuk surga. Ya, tapi kalau dia syirik, keluar daripada Islam, atau dia bukan beriman, kekallah dia di dalamnya. Sebab itu kita jaga tauhid kita jaga, jangan buat syirik. Ya. Okey. Apa lagi dia kata? Al-Hafiz, barakallahu fiik, minta maaf ya. Ya. Orang kami sedang belajar ini, tengok barakallahu fiik, semua ni sedang mengajar. Barakallahu fiik. Insyaallah minta maaf. Nanti telefon balik. Insyaallah. Barakallahu fiik. Telefon balik nanti. Barakallahu fiik. Ya. Minta maaf. Ya, barakallahu fiik. Ya. Baik. Kita teruskan lagi. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani yang mensyarahkan Fathul Bari, yang disebut namanya Fathul Bari, syarahkan Imam Bukhari, berkata, maksud ashirah di sini adalah kaumnya itu kaum Quraisy. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Kau beri peringatanlah kepada ashirahmu. Ashirah itu apa? Quraisy, sukumu, ya, kaum kerabatmu yang paling hampir. Barakallahu fikum. Tuan-tuan puan sekalian, jadi diambil daripada hadis ini, jangan lupa kalau kita nak berdakwah mestilah kita dahulukan keluarga kita, Baik, tuan-tuan puan sekalian, ya, saya ulang balik hadis ini, kamu dengarkan ya, barakallahu fikum, dalam terjemah yang lain. Wahai, ya, dikatakan, ketika diturunkan ayat ini, wa andir ashiratakal aqrabin, maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menyeru keluarganya. Ya, maka Nabi mulakan, wahai kumpulan orang Quraisy, kamu lepaskan diri kamu. Aku tidak boleh menolong kamu daripada Allah sedikit pun, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fiikum wa barakatuh. Tuan-tuan puan sekalian, demikianlah katanya pesanan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kaum kirabatnya, memperingatkan mereka mengenai amal tiap-tiap diri, ya, untuk terhindar daripada azab Allah di akhirat kelak, dan ia sendiri tiada dapat membela atau menolong mereka. Tuan-tuan puan sekalian, ada masalah ini, orang katakan ada syafaat Nabi, betul. Ada syafaat Nabi, tapi satu, dia bagi orang beriman saja.
Kalau dia kafir memang tidak boleh itu disyafaatkan. Satu lagi pula, Nabi tidak boleh mensyafaatkan melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayatul kursi itu, man dalladzi yashfa'u 'indahu illa biizni. Kita baca sama. Man dalladzi yashfa'u 'indahu illa biizni. Tidak ada yang boleh mensyafaatkan, memberi pertolongan di sisi Tuhan melainkan dengan izinnya Allah. Dan kita dah tengok bapa saudara Nabi pun tidak beriman. Allah, tuan-tuan puan sekalian. Barakallahu fikum. Dan kalau umat-umat yang dahulu begitu juga, isteri daripada Nabi Lut, isteri daripada siapa lagi? Isteri daripada Nabi Nuh, Nabi Lut, imra'atu Nabi Lut dan Nabi Nuh tidak beriman. Tuan-tuan puan sekalian, suaminya tidak boleh menyelamatkan dia. Maka begitulah sehinggalah dengan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Salah satu daripadanya, jagalah tentang syirik itu. Barakallah, jangan buat perkara-perkara syirik. Karena perkara syirik ini yaitu yang menjadikan iman kita tidak betul. Barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita teruskan lagi hadis yang ke-126, muka surat 318. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tengok, Abu Hurairah juga lagi. Daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki mengheret unta seraya bersabda, irkabha. Qala ya Rasulullah sallallahu innaha badanatun. Faqala irkabha wailaka fi saniyati au fi salisati. Tuan-tuan puan sekalian, ini juga diriwayatkan Imam Bukhari rahmatullahi taala alaih. Siapa yang menceritakan, mendengarkan hadis ini? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Hamba Allah ini namanya tadi siapa? Abdurrahman bin Sakhar. Apabila ulama-ulama tengok berapa hadis yang dia hafaz, dia sampaikan daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, lebih daripada 5,000 hadis. 5,374 hadis. Masya-Allah. Berapa? 5,374. 5,374. Masya-Allah. Kita bukan 5,500 pun tak hafal. Bukan 550 pun tak hafal. Ada yang hafal 50? Takut-takut 5 hadis pun tak hafal. Masya-Allah. Ini kelebihan Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Tuan-tuan puan sekalian, dikatakan dia mengadu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Katanya, Rasulullah, saya dengar hadismu tapi saya lupa. Saya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, hamparkan rida. Ini rida namanya. Kain selendangmu kau hamparkan. Maka Nabi dia hamparkan di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi buat macam-macam, Nabi campakkan kepadanya sesuatu. Haswah. Nabi campakkan kepada. Kemudian dia ambil dan dia letakkan kepada dadanya. Allah. Selepas itu katanya dia tidak pernah lagi lupa apa yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau begitu memanglah kita boleh hafal banyak ini. Asal dia dengar daripada Nabi, dia tak lupa lagi. Ini mukjizat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan sebenarnya Allah berkehendak untuk menjaga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan satu lagi katanya, dia ini hamba Allah yang senantiasa bersama dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Orang Madinah yang tinggal di Madinah itu, dia ada kebun, dia berkebunlah. Pokok korma ada, semua ada. Orang yang berhijrah dari orang Mekah, tuan-tuan puan sekalian, mereka itu berniaga di pasar, dia tidak. Berniaga pun tidak, berkebun pun tidak, tapi dia melazimi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa namanya? Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, dia berkata bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki mengheret unta seraya bersabda. Ada satu orang dia bawa unta dia. Dia bawa unta dia tapi dia tidak naik. Tuan-tuan puan sekalian, mengherankan ini. Kenapa tak naik? Ada unta tapi dia tidak naik. Dia heret saja. Dia tarik unta tu. Tuan-tuan puan sekalian, untuk makluman kita, kalau kita tinggal di negara Arab, kita boleh bawa binatang untuk disembelih mengerjakan haji itu. Disebut namanya hadiyu, korban. Tuan-tuan puan sekalian, akan disembelih di mana? Di Mina. Hatta idza hadiyu mahillah. Tuan-tuan puan sekalian,
ya maka hamba Allah ini rupanya dia nak bawa unta dia akan disembelih di Mina waktu mengerjakan haji itu. Ya, jadi dia ingat kalau sudah dibuat begitu, maka unta ini tidak boleh dinaiki, tidak boleh dinaiki lagi, tidak boleh dijadikan kenderaan, karena ini sudah dipersembahkan untuk Allah Subhanahu wa taala, jadikan korban. Ya. Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam tengok hamba Allah ini, dia ada unta tapi dia tidak naik. Dia tarik begitu saja. Ya, tuan-tuan puan sekalian, kita dengarkan apanya daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki mengheret unta seraya bersabda, ya, irkabha, qala ya Rasulullah innaha badanatun, ya, faqala irkabha wa ilaka fis saniyati au fis salisa, ya, tunggangilah dia, sabda Nabi, naiklah di atas untamu, kenapa ya ditarik saja tak naik di atasnya, tunggangilah. Jawabnya, hai Rasulullah, sesungguhnya dia ini mempunyai hai Rasulullah, sesungguhnya katanya dia mempunyai seekor unta untuk bertujuan untuk dikorbankan. Ya, disebut namanya hadiyu. Kalau yang dibawa ke sana ke Makkah untuk dikorbankan maka disebutnya hadiyu, ya. Maka jawab baginda sallallahu alaihi wasallam, tungganglah. Kenapa kamu ini pada hari kedua dan nampaknya terjemahan tidak begitu tepat, tuan-tuan puan sekalian. Dalam kitab yang lain, ya, saya bacakan, mudah-mudahan lebih jelas lagi, ya. Ya, bukan begitu sebenarnya. Dia kata daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ya, bahwasanya ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melihat seorang lelaki, tadi sebut namanya, yang menarik tuntun seekor unta. Maka Nabi pun berkata kepada tunggangilah, sabda Nabi, akan dia naiklah di atasnya. Lalu berkata, wahai Rasulullah, bahwasanya unta ini untuk yang dijadikan hadiah atau korban, akan disembelih di Mina. Kemudian berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tunggangilah, dan dia beserta dengan kalimah wailak atau waihak pada hal yang kedua atau yang ketiga, sama ada dia kata yang pertama atau yang ketiga. Barakallahu fiik, barakallahu fiik. Coba apa diterjemahkan di situ? Dalam kitab kita ada, tak ada apa? Okey, barakallahu fiik, insyaallah. Tapi tuan-tuan sekalian, saya ada terjemah yang lain. Tengok ya, daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melihat seorang lelaki mengheret unta seraya bersabda. Tengok dia tak naik di atas untanya. Mengherankan ini. Ya. Kalau dari Madinah berapa jauh itu tuan-tuan puan sekalian? Ada unta tapi dia tak naik di atasnya, kerana dia ingat tidak boleh naik di atas unta yang akan dihadiahkan, akan dikorbankan di Mina nanti. Ya, disebut namanya hadiyu. Ya. Tuan-tuan puan sekalian, ya, tunggangilah, sabda Nabi. Jawabnya, hai Rasulullah, sesungguhnya dia ini mempunyai seekor unta bertujuan untuk korban. Jawab baginda, tunggangilah, kerana kamu ini pada kali kedua dan ketiga. Tunggangilah, sabda Nabi. Tunggangilah kedua kali yang ketiga. Tuan-tuan puan sekalian, ya, tuan-tuan puan sekalian, dikatakan sini pekah dan faedah hadis, sifat tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tarbiyahnya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan menegur sahabat-sahabat
akan bertanya jika tidak faham. Ya, kenapa? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketegasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam sesuatu perkara. Nama bagi unta amat banyak, antaranya badanah. Badanah ini ya satu unta. Ya, amat ya ma'ruf, amar ma'ruf nahi mungkar amat dituntut dalam Islam. Di mana adat yang salah hendaklah ditinggalkan, manakala yang suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendaklah diikut. Ya, binatang yang hendak dikorban boleh ditunggangi. Ya, kadang-kadang datang amalan khurafat yang perlu ditegah dalam masyarakat. Tuan-tuan puan sekalian, boleh itu, tak jadi masalah. Ya, kalau kita bawa unta, ya seperti orang Madinah itu, dia bawa ke Madinah untuk dikorbankan di Mina, disebut namanya hadiyu, dia boleh naik di atasnya. Ya, barakallahu fikum. Adab jahiliyah hendaklah dijauhkan dalam kehidupan sekalian. Itu namanya adab jahiliyah itu. Ya, Ibnu Battal syarah kepada ya Sahih Bukhari berkata, tidak harus bagi yang memberi wakaf ambil manfaat dari wakafnya. Baik, tuan-tuan puan sekalian, kita tengok apa kata orang alim ini. Ya, faedah hadis. Ya, sifat tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muka surat 318. Sifat tunjuk ajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan tarbiyahnya. Tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam, tengok begitu dia bukan diam saja. Kenapa tak naik sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam? Ya, irkabha, naiklah sabda Nabi. Ya, kata ya Rasulullah, dia adalah unta. Ya, sabda Nabi untuk dia buat hadiah. Okey, sembelih korban di Mina. Maka sabda naiklah. Ya, ya. Ketegasan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sesuatu perkara. Nabi kata naiklah, naiklah. Tapi nampaknya macam dia tak setuju, kerana itu perbuatan jahiliyah. Ya, nama bagi unta amat banyak, antaranya badanah, seekor unta. Ya. Amar ma'ruf nahi mungkar amat dituntut di dalam Islam, di mana ada adat yang salah hendaklah ditinggal. Kita dah baca nanti. Barakallahu fikum, barakallahu. Binatang yang hendak dikorbankan boleh ditunggangi. Kadang-kadang datang amalan khurafat yang perlu ditegah dalam masyarakat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka orang yang mengingkarinya. Orang tidak suka orang yang mengingkarinya. Orang tak mau terima Nabi, maka Nabi itu tidak suka. Ini karena suruhan baginda ada manfaat dan ada maslahatnya. Dan Nabi SAW suruh bukan suruh saja, tetapi itu adalah daripada Allah SWT. Nabi tidak bercakap daripada dirinya sendiri, tapi itu adalah wahyu daripada Allah SWT. Adab jahiliyah hendaklah dinyahkan dalam kehidupan seharian. Jangan ikut-ikut lagi. Kalau itu adat, dia bersalahan dengan syariat, hendaklah kita buang. Begitu tuan-tuan dan puan sekalian. Ibnu Battal, seorang alim besar, mensyarahkan Imam Bukhari, tidak harus bagi yang memberi wakaf ambil manfaat dari wakafnya. Kalau itu adalah diwakafkan orang, jangan ambil manfaat daripadanya. Baik. Satu hadis lagi tuan-tuan puan sekalian. Ingat boleh lagi kan? Berapa minit lagi? Boleh lagi? Boleh, insya-Allah. Ya, daripada tuan-tuan puan, ini bagusnya hadis kitab kita ini, dia tidak tertumpu kepada satu tajuk. Ya, tajuk yang pertama tadi tentang apa? Ya, tentang dakwah kepada keluarga. Yang kedua pula tadi tentang apa? Tentang korban. Boleh dinaiki itu kalau dia unta untuk dibawa ke Makkah, ke Mina itu. Tapi yang ini pula tuan-tuan sekalian, tajuknya ialah bersedekah atas nama ibu. Bagaimana Bu? Ya, dia kata sedekah seorang anak memberi manfaatkah kepada ibunya? Tuan-tuan puan sekalian, kalau seorang anak dia bersedekah atas nama ibunya, adakah diterima? Adakah boleh? Ada dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang ke-127. Ya, muka surat 319. Daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa Sa'ad ibni Ubaidah radhiyallahu anhu telah kematian ibunya sedang dia dalam musafir, tiada di sisinya. Lantas dia berkata, ini satu cerita tuan-tuan puan sekalian. Dikatakan ada seorang sahabat
yang bernama Ubadah, Sa'ad bin Ubadah. Maknya wafat sedangkan dia tidak ada di situ. Tuan-tuan puan sekalian, dia pergi berperang. Dia pergi berperang. Daumatul Jandal dikatakan, Daumatul Jandal. Dia pergi berperang, dia ditinggalkan ibunya. Dia balik dari berperang, ibunya sudah meninggal. Maka keluarlah pertanyaannya, bagaimana ya Rasulullah? Katanya, kalau sekiranya aku bersedekah dengan ibuku, bolehkah sampai? Bolehkah tuan-tuan? Supaya menjadi hukum kepada kita semua. Saya ada ibu, tuan-tuan ada ibu. Kalau kita bersedekah atas nama ibu kita, boleh sampaikah? Tidak. Kita dengarkan hadisnya. Katanya Rasulullah, siapa yang bercakap ini? Sa'ad ibni Ubaidah. Katanya Rasulullah, ibuku telah meninggal dunia, dan ketika itu aku tiada di sisinya. Kalau aku ada di sisinya, tentu mungkin ada kuatannya. Dia bagaimana nak buat? Ada hartanya. Adakah dia beroleh manfaat akan sesuatu jikalau aku bersedekah untuknya? Bagaimana ya Rasulullah kalau aku bersedekah atas nama dia? Bagaimana ya Rasulullah? Kata si anak itu. Maka Nabi SAW bersabda, lalu aku pun berkata, engkau menjadi saksi ya Rasulullah bahwa kebunku yang dikenali dengan yang disebutkan dengan al-mikhraf. Al-mikhraf, biarlah dia sedekah, dijadikan sedekah untuk ibuku. Boleh tuan-tuan sekalian? Itu hadisnya. Kalau begitu diambil daripadanya, kalau ibu kita meninggal, kita sedekahkan atas nama dia dapat pahala. Dia dapat pahala. Riwayat yang lain katanya Rasulullah, bolehkah aku bersedekah dengan untuk ibuku, atas nama ibuku? Sabda Nabi, iya. Dan masuk daripada yang sedekah yang paling afdal, bersedekah dengan air. Air, tuan-tuan puan sekalian. Masuk daripada pahala yang besar kalau dia bersedekah dengan air. Barakallahu fikum. Tengok di bulan Ramadan banyak orang bersedekah dengan air kan. Malahan dikatakan siapa yang banyak dosanya bersedekah dengan air. Dan dalam hadis itu Nabi bersebut bahawa masuk daripada yang afdal adalah bersedekah dengan air. Maka disedekahkan air atas nama ibunya. Yang ini pula sebidang tanah. Barakallahu fiik. Kalau begitu tuan-tuan sekalian, kalau kita bersedekah dengan harta umpamanya, dengan duit, tuan-tuan puan sekalian, boleh sampai kepada yang kita niatkan, terutama ibu bapa kita. Diambil daripada hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fikih dan faedah hadis. Kelebihan berbuat baik dan berbakti kepada ibu bapa. Tengok, boleh membuat kebajikan untuk ibu bapa selepas wafatnya. Antaranya ialah dengan bersedekah untuk mereka. Kita bagi sedekah, kita kata ya Tuhan, ini untuk ibuku. Kita dapat pahala dan dia pun dapat pahala. Barakallahu fikum. Karena Tuhan Maha Pemurah kan? Barakallahu fik. Kalau dia kata untuk ibu bapaku, bapa pun dapat juga. Barakallahu fik. Atau untuk usiamu, boleh tuan-tuan puan sekalian? Atau untuk muslimin dan muslimat semuanya, mudah-mudahan. Jadi kalau harta, ada dalam hadis Nabi SAW, tidak diperkhilafkan itu. Siapa yang bersedekah atas dengan harta, dengan duit kah, dengan beras kah, dengan sebidang tanah kah, tuan-tuan puan sekalian, semuanya itu boleh sampai karena disebut oleh Rasulullah SAW. Sampai pahalanya dengan bersedekah bagi pihak yang meninggal dunia. Barakallahu fikum. Ini karena si mati mendapat manfaat daripada yang hidup jika melakukan amalan yang baik untuknya, terutama anak kan. Sebenarnya dalam hadis Nabi, al-walad min kasbil walid. Anak itu karena usaha si ibu bapa. Kita ini karena tidak ada ibu bapa, karena ada ibu bapa kita ada, maka semua yang kita buat ibu bapa itu dapat pahala. Tapi kalau kita khaskan, lagi bagus. Ya Tuhan, ini sedekah untuk bapa saya, untuk ibu saya. Itu lagi khas, tuan-tuan puan sekalian. Kalau kita bersedekah saja untuk kita, tetapi bapa pun dapat
Ya, tapi tidak seperti itu. Kenapa? Karena ya kita ini anak usaha daripada bapa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, iya. Lalu aku pun berkata, engkau menjadi saksi ya Rasulullah bahwa kebunku yang dikenali dengan mikhraf, ya dijadikanlah sedekah untuk ibuku. Satu bidang tanah, kebun, tuan-tuan puas sekalian. Ya. Seterusnya Ibnu Qassar berkata, siapa yang berwakaf atau sedekah yang dikehendaki dengan kebajikan atau ketaatan, maka yang lebih berhak ia kaum kerabatnya yang fakir. Tuan-tuan puan sekalian, ada seorang sahabat begitu juga katanya, ya Rasulullah, ada satu tempat atau kebun yang paling aku, Abu Talha, ya, bila turun ayat lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kamu belum lagi dapat kebajikan yang betul-betul sehingga kamu menafkahkan yang paling kamu kasih. Dia kata, ya Rasulullah, ada satu kebun saya namanya Bairuha, satu kebun di dekat dengan masjid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka engkau jadi saksilah, engkau ya buatlah kepada siapa yang kau nak bagi. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, engkau berikan kepada keluargamu. Bagi-bagikan kepada keluargamu, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok Rasulullah sallallahu, bukan dikata baguslah bagi saya. Tidak. Kau bagi-bagikan kepada keluargamu. Oleh karena itu kalau kita bersedekah, dahulukan keluarga. Ya, ibda ya binafsika wa biman ta'ul. Mulakan dengan dirimu dan juga kepada keluargamu, terutama yang wajib kita berikan perbelanjaannya. Ibnu Qassar berkata, siapa yang berwakaf atau sedekah yang dikehendaki dengan kebajikan atau ketaatan, maka yang lebih berhak kaum kerabatnya yang fakir. Betul tuan-tuan puan sekalian? Karena apabila kita bersedekah dengan keluarga, kita dapat dua pahala. Satu karena bersedekah, yang kedua karena menghubungkan silaturahim. Tadi berada ada yang miskin, duluan dia, jangan bagi orang lain dulu. Tuan-tuan puan sekalian, kalau bapa saudara, mak saudara kah, atau keluarga yang miskin, dahulukan dia. Kita dapat dua pahala. Satu karena bersedekah, yang keduanya karena menyambungkan silaturahim, karena dia keluarga kita. Kalau bagi orang lain, pahalanya hanya karena bersedekah biasa saja. Baik, kelebihan bersedekah di mana ganjarannya yang berlipat ganda akan dikurniakan kepada mereka yang bersedekah. Man jaa bil hasanati falahu asyru amsalihha. Siapa yang buat baik, baginya 10 ganda. Ya, tuan-tuan puan sekalian, sampai kepada berapa? 700 ganda. Oh, masya-Allah. Barakallahu fikum. Sebaik-baik saksi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini karena Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah semulia-mulia makhluk. Dia kata, ya Rasulullah, engkau jadi saksi. Kebun itu biarlah untuk ibuku. Oh, masya-Allah. Ya, dia jadi minta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi saksi. Ya. Atau kalau pada masa kita ini tidak ada Rasulullah, kita kata kamu semua jadi saksi. Bahwa ini begini, kita saksikan kepada orang. Itu peraturan dia, supaya manakala tahu dia mati, maka tidak ada orang yang menjadi saksi. Ya. Tapi kalau di masa kita ini elok pakai peguam kah apakah, ikut apa peraturan negara kan. Barakallahu fikum. Kalau tidak nanti tak sampai. Sifat para sahabat yang suka berbuat kebaikan, bahkan mereka saling berlomba-lomba ke arah itu. Fastabiqul khairat, itu berlomba-lomba jalan kebaikan. Ini diamalkan oleh para sahabat radhiyallahu anhum. Menjigarakan pergi mubian mayat apabila berlakunya kematian. Tuan-tuan puan sekalian, tengok anaknya masih pergi berperang, adakah mereka tunggu? Nampaknya tidak. Ya, tidak perlu ditunggu-tunggu itu. Kalau sudah mati seorang, maka dipercepatkan, itu yang sepatutnya dibuat. Barakallahu fikum wa barakallahu fikum. Baik, tuan-tuan puan sekalian, jadi ada 3 hadis tadi. Yang pertama tadi berdakwah kepada keluarga. Berdakwah kepada keluarga. Ya, tuan-tuan puan sekalian. Yang keduanya, binatang korban boleh dinaiki, dijadikan kenderaan, biarpun dia sudah akan dijadikan jadi apa? Jadi korban itu hadiyu namanya, dibawa ke Makkah. Yang ketiganya
kita boleh bersedekah di atas nama ibu kita atau bapa kita atau orang-orang yang lain. Barakallah. Dan akan sampai disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 125, 126, 127 insyaallah minggu depan kita akan baca yang ke-127. Ini betul ya. Barakallahu fikum. Mudah-mudahan diberkati Allah Subhanahu wa taala. Kita akhiri dengan tasbih kifara. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna ilman nafi'a. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.